Ni sa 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 ga ga sa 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 ni ni sa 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 ga ga sa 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 ni ni sa ga ga sa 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 ni ni sa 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 ga ga sa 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 ni ga ma ga ga ma ga pa ma ga pa ma ga ga ma ga ga ma ga pa ma ga pa ga ma ga ma pa ni pa ma ga ma pa ni ni pa ma ga ni ni pa ma ga ma pa sa pa ma ga ma pa sa ni pa ma ga sa ni pa ma ga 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 ni ga ga sa sa ga ga ni ni ga ga sa sa ga ga ni ga ga sa sa ga ga ni ni ga ga sa sa ga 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 sa ni sa ga ga ni ga ga sa sa ga ga ni sa sa ga ga ni ni ga ga sa sa ga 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 ni ni sa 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 ni pa ma ga sa ni pa